Your adventure begins here. Der Ursun, der Bergkönig, Kislev ist ruhig. Ohne den grossen Bär sind. Okay, vielleicht wird es schwierig mit übersetzen, weil ich eh nicht alle Wörter weiss. The Motherland freezes and its people suffer und so weiter und so fort. Okay, also das ist einfach so ein bisschen engage in a narrative experience. Wieso hat jetzt der Text nicht umgestellt? Egal, Start. Wir starten jetzt. Wir werden jetzt da mal das Spiel sehen. Scheinbar ist das ja so, also wie Total War generell halt sehr taktisch. Das heisst, ich weiß noch nicht, ob ich gut bin in dem, aber im Normalfall klappt es schon irgendwie. Das Artwork ist auch sehr cool, muss ich sagen. So malen müsste man können, ne? Kann jemand von euch so malen? Ich nicht. Schön wär's. Ui, jetzt ist aber wenn sogar Mausenschläge da, also so ein bisschen. Ah. Hoffen wir, im Spiel ist das dann besser. Mein CPU ist auch nicht so ausgelastet, von dem her scheint es zu funktionieren. Mal schauen, ob jetzt dann der Text auf Deutsch ist. Immer nicht. The Lost God. Kislev, our Das ist motherland, noch nicht Deutsch, ja? is dying. Unser Mutterland ist am Sterben. The dark winter devours our fairer seasons. Im dunklen Winter. It has Und so been weiter. Custom for our god, Ursun, the great bear, Es ist Tradition für unseren Gott Ursun, der grosse Bär. Irgendetwas mit Winter. Yet for 7 long years, he has fallen into silence, 7 Jahre lang ist er jetzt ruhig gewesen, leider. And so the ice thickens. Das Eis wird Our dicker. Prayers go unanswered. Unsere Gebete sind unbeantwortet. Suffer. Die Menschen leiden. The queen has sent me to investigate. Die Königin hat mich geschickt, zum Untersuchen, eine Expedition führen und so weiter und so fort. Dervingard, Muss Kontakt. On the edge Bin nicht so of schnell. Chaos Bin Wastes. Kein Translator. Our god's voice was last heard. Ja. Ich verstehe. Expedition Camp. Wieso, dass der Text jetzt nicht deutsch ist? Wahrscheinlich hätte das Game müssen neu starten, aber jetzt machen wir mal weiter. Our journey has been long and perilous. Unsere Reise war lang und schwierig gewesen. Outnumber the living. Die Toten, We are lost. Es gibt mehr Tote als Lebende. Viel Spaß auch wieder Cupcake, danke. Ich hoffe mal, es wird spaßig. Prince Yuri. Your Fuel for orders, the Prinz fires. Yuri, okay. Extra rations for the wounded. Ah, der, der redet, ist in dem Fall der Prinz Yuri. Expedition has failed. We must turn south, head back to Kislev. But we've come so far. We push north, find Dervingard. It's madness! We cannot survive wandering the Chaos Wastes like beggars! Ich weiß nicht, wie wichtig das die Story in dem Spiel ist. Ich glaube aber schon. We must not abandon our duty. The people of Kislev depend on The us. People of Kislev depend on us. You'll have my decision by dawn. Okay, mal schauen, ab wann wir können spielen. Aber sehr gut gemacht da. Es ist so. Ursun, each day I pray, but you do Mega not artistisch. Answer. This Jeden is Tag our tut er darkest beten. Night. Can you not see Kislev suffering? Siehst nicht, wie Kislev leidet. Show me a sign! Gib mir das Zeichen. Oh, jetzt ist er aber hässig. Meinst du, das hilft? Then Kislev is lost. Okay. Verliert die Hoffnung aber recht schnell da. Kollege Prinz Juri. Was ich eigentlich Katze heisst auch Juri. Ursun, I wake in darkness, bound in shadow. Guide me. Ja, jetzt I can redet er. Save you. I am weak, so you alone shall hear my voice. I will lead you to Dervingard, your first step to finding me. Follow Geile Stimme. Voice. We move north. Es ist auch ein bisschen komisch, es ist zwar mega gut gemacht und so, aber da sich die Lippen nicht bewegen, ist auch so, what? Aber mega schön gemacht. Das ist ein bisschen Gänsehaut. Ja, und Ingame-Grafik. Was für ein Übergang. So, das ist jetzt so die World Map oder so, hä? Wie schon gesagt, ich habe keine Ahnung, was ich muss machen. Wieso ist jetzt der Text nicht Deutsch? You have led your kin through the mountain Journey pass. North and find shelter, also Norden The gehen und winds of the Chaos Wastes howl with unmatched Shelter finden. Fury. Yuri, you have led your Journey kin through north mountain and seek pass. respite. Ja, das ist nicht so wichtig. Das verstehe ich dann nachher schnell neu starten. Wenn es etwas stört, bitte einfach sagen, What are your orders? Dann tue ich neu starten und hoffe, es ist Deutsch. Find shelter. Push North. Yuri of the Ungols. Und jetzt? Press this button. I heard Ursun. This bar shows how far Yuri can move. Okay, dann sehe ich, für wie lange das, wie viel das er sich kann bewegen kann. Yuri, wenn die Bar empty ist, kann er nicht mehr weiterlaufen, okay? We move north. Und da kann ich mit der mittleren Maus, hä? Hoi Steffi! Schön bist du da. Das Spiel hat irgendwie nicht auf Deutsch wechseln, aber wir tun es eventuell dann noch schnell neu starten. Und da ist jetzt Eingabe, Eingabe, aber sonst ist alles noch Englisch. Ich kann nicht mehr weiterlaufen, was ist das End Turn? Hä? Das ist das, da im Ding ist so End Turn, Turn-based. We should be cautious. Wir sollten vorsichtig sein. Darkness covers this land. Okay. Winds of chaos. The further north Chaos we travel, sind, glaub, the die Bösen, stronger hä? It becomes. Also man kann sich selber erinnern by pressing this button, ne? Welche Mission das meint. Ah, okay, also Start Guided Tour. Ne. Nein, machen wir es einmal. Also ich muss den Ursun finden, zum Kampagne gewinnen. Shorter term missions are listed here. Aha. Das ist ein bisschen klein, ja? Vielleicht kann ich das noch irgendwie ein bisschen grösser machen. Das sehen die wahrscheinlich gar nicht. Ich sehe es schon fast nicht. If you pin a mission by pressing, it will appear here, okay. Also wenn man das da drückt, dann kommt es da. Check. Mal schauen, ob wir das da können ein bisschen grösser machen, weil UI Scale da. Ein bisschen besser, aber scheinbar ist das also mit WASD können wir moven, dem auch, und dann können wir näher. Na gut, also dann Juri, lauf mal weiter. Lauf mal dafür. We found supplies in Ah. the snow. From Dervingard. Da ist etwas. Dervingard. How Kann did man they get reden? Here? Someone left in a hurry. Carried what they could. Okay. We thank Ursun. They will be needed. This shows your treasury, also wie viel Reichtum das wir haben. Wir haben Income, also Background Income, einfach Sachen, die wir etwas bekommen, wie viel das unsere Armee kostet. Totale Income und so weiter und so fort. Okay, und dann hat sie sogar noch eine detaillierte Übersicht, wo man wahrscheinlich jetzt in diesem Prolog nicht wirklich dazu wäre gekommen, ist vielleicht auch besser so. The soldiers are ready. Give the order. Soldiers are ready. We move north. Trust me. Okay, we move Bergard north. shows us the way. Up ahead. Jetzt haben wir etwas gefunden. Jetzt gehen wir da mal schauen. Send word, Garrick. We rest there. Wenn wir jetzt da einfach reinlaufen. Follow me, Ungols. Wahrscheinlich, ja. Occupy. Settlement discovered. Also wir können es jetzt einnehmen. Jetzt gehört es scheinbar uns. Jetzt haben wir mehr Treasury. Together, we can overcome the trials ahead. Okay, Our journey has just begun. Okay. Also gut. The cold Ist jetzt das bites unsere deep. Stadt? The shelter is not enough. Build a camp. Then we can rest. Kislev Camp. The order has been given. But the camp will take time. Okay. Ja, okay, das ist wirklich so ein bisschen wie Civilization, hä? So ein bisschen turn-based Overworld. The camp protects us. But what of our supplies? Wahrscheinlich ein Keep them safe. Storehouse. Hä? Build a storehouse. Gut, bauen wir ein Storehouse, machen End Turn. Construction complete, gut, das ist gebaut worden, das ist sehr gut. Und dann? The storehouse is ready. The Supplies are safe. Your new building increases the amount of income. Ja, okay. Habe ich fast gedacht. Also jetzt gibt es da mehr Einkommen da oben. Nächste Runde haben wir plus 2000. Ready Ja? your warriors. Oh, Rescue Our sons Mission, and okay. daughters cry out and flee in terror. Stimmt. Spilling Sehr of gut. their blood must be prevented. Also gut. Select your Lord's Banner. We are on the edge of chaos. Und dann laufen wir mal da vorne. North. Ah, okay, jetzt kommt so ein Event. Hä? We found them traveling the hidden trails to avoid open ground. Some had left Dervingard. They said the stronghold had fallen, that its commander, the boyar Slavin Kearns, had abandoned his Also, post. Okay. Yet others fled from a smaller fort they called the Beacon. They spoke of a Ist alles gesprochen, hä? Also ich frage mich, das ist wahrscheinlich nur im Prolog so, oder vielleicht in der Kampagne auch. Aber Dervingard. Ja, also scheinbar haben wir andere gefunden, die am Flüchten sind. The Stronghold hat fallen, also die Burg ist verloren und der Commander ist abandoned, geflüchtet halt. Und so weiter und so fort. Was machen wir? Also ich meine, wir sind ja eigentlich geht es in erster Linie um das Leben der Unschuldigen, oder? Das ist so Punishment, das ist nicht so meins, was man so. Not one innocent loyal to Ursun should perish in this wasteland, finde ich auch, ja. Machen wir. Fight at the beacon. Save We who fight we can. At the beacon. Also da gibt es jetzt in dem Fall bald mal den ersten We are Fight. not Yay! done yet. Aber wir können noch weiterlaufen. Follow Ursun's trail. End turn. You should equip your armor before heading north. Also, okay, meine Rüstung anlegen. Ui, ui, da ist ja sogar ein eigener Charakter und so. Das ist doch etwas. Armor. Sieht ja immer noch gleich aus, oder? Okay, Followers, Orthodox Pastor. Kann ich einen Pastor mitnehmen, das ist noch gut. Das hilft immer, wenn man unterwegs ist, also wenn man seinen eigenen orthodoxen Pastor dabei hat. On to Dervingard. Gehen wir weiter. Ah, Beacon, dort müssen wir hin. Nicht Bacon, da habe ich jetzt zum Mittag gehen, sondern The fort Beacon. is under attack. The enemy carry the flag of the wolf. It must be Ah. Skolden. Also jetzt dürfen wir die da angreifen, oder? Ja, We are Ursun's claw. Können wir kämpfen, hoffentlich. Oh, wir sind mega gross im Vergleich zu dem Battle draws Gebäude. near. Our soldiers are ready. Also ich habe We see the den enemy. Und die. The wolf leads an army of Northmen. Bitte was? Der hat ein bisschen We're mehr. eager to fight. Bring us to battle. Ernsthaft? Wieso, wie wollen wir das gönnen? Der halt. The beacon is under attack. Vielleicht sollen wir das gar nicht gönnen. Loyal to the motherland Wer are weiß. Within. Our army Wir is probieren es auf small, jeden Fall. but we can sway the battle if we are as wise as Ursun. Ach, Schluck Wasser nehmen. We approach from the south, while Skolden's Northmen assault the barricades. Their backs are to us. Okay, also sie greifen die Stadt an, wir greifen sie an von hinten. Check, machen wir. Also eben, wie schon gesagt, ich habe mal einmal Total War gespielt, aber ich weiß nicht genau, was jetzt auf mich zukommt. Ich weiß nur, dass es so basiert ist auf einzelnen The journey has been Legionen long. Sozusagen. Also so ist es mit Total War Rome gewesen. So da die Gruppen und dann steuert man eigentlich die. Fellow Ungols, Und es braucht immer nicht so viel Micromanagement, glaub, wie andere Spiele, show sondern these cowardly dogs what that means. Aber jetzt They ernsthaft, hunger for blood. Let them taste sind viel mehr cold gewesen als mehr. steel. Ja, The beacon is under attack. Okay, das sind die da und wir sind da. Move with WASD, also da gehen wir mal schauen da. Ja, da sind's. Die haben da sogar so Kanonen. Uiuiui, was ist denn das? Das ist ein riesen Oger oder so. Die sehen nicht so nett aus. The wolf reveals himself. Die sehen nicht Cannons so fire nett upon aus. the defenders. When the barrage is over, his warriors will attack. Act swiftly. Ja, ich will nicht einfach dort stehen vielleicht. Yuri, the defenders need our help. We must reach them. Juri! What's that? Wenn ich zu viel Juri sage, kratzt dann die eine Katze an der Tür. Muss ich aufpassen. An army! Those are Kislev colors. They're allies. Okay, wir haben noch mehr Allies scheinbar an, also gut. We must advance and combine our strength. Die kommen von Select dort. Your own unit in order to rejoin your forces. Now issue a move order towards your troops. The soldiers are assembled and await your arrival. Moving! Also er läuft jetzt. Das ist jetzt so ein bisschen tutorialmäßig, aber das ist schon gut, weil eben, wie schon gesagt, ich habe nicht so viel Ahnung. Your presence Ich mach grants them einfach. Courage before the enemy. Ja, okay. Your place is amongst the warrior. Ja, das ist klar, also wenn man den Leader in die Dinge tut. Hoi Mike! Hoi Mike! Your entire army, Schön bist du da. So any order is given to all. Du kennst doch das Spiel, oder? Oder du spielst amigs Warhammer und so. Order your units Für mich ist alles ein bisschen neu. Our allies have not gone far. So da hin oder so. Laufen. Einfach so machen. Jetzt kann man da voll zuschauen und so, das ist eben schon noch cool. Take this time to practice maneuvering. Remember, orders are issued only to selected Aha! units. Was ist das eigentlich für Truppen da? So Schild und Säbel. Klingt gut, die auch. He? Also gut. Ja, und dann kann man da ein bisschen zuschauen. Die sind schon da oben und so kann man aufstellen. He? Das sind ja Verbündete. Die haben Bogen, das sind Gegner und das sind noch mehr Verbündete. Und meine sind am Säckeln. Ein bisschen verspätet, aber wir kommen. Our allies fire down upon Skolden's army. His forces scatter. The allies are threatened from the rear. Nope, das einzige Strategiespiel, das ich spielen werde, Command Conquer, aber die sind leider tot. Ja, da ist es so. Das ist mega schade. Command Conquer habe ich. Ah, okay, jetzt müssen wir gehen. Wir helfen da. Command Conquer habe ich auch sehr viel gespielt. Vor allem, was war es gewesen? Generals und so geheißen. Und Tiberian Wars oder Tiberian Sun. Ja, einfach eins von denen. Und natürlich damals Command Conquer 2, Alarmstufe Rot oder wie auch immer das geheißen. Das ist schon eine Weile her. Ja, wir sind alt. Lauft, schneller. Ich muss grad, ich drücke auf sie drauf. Der geht's vielleicht schneller. Ja. Let's go! Schon eine coole Kameraeinstellungen, die man machen kann. Nice. Ja, da vorne ein bisschen schauen, die sind schon am Kämpfen da. Also, all da sind sie überall am Kämpfen. Soll ich in die da reingehen? Also irgend da rein. Der da. Let's go! Der geht voraus, weil das ist unser Leader und ein guter Leader geht immer voraus. Uiuiui, der hat aber wieder ein paar um da. Eieiei. Aha. Okay, und jetzt? Issue an Attack Order haben wir gemacht. Ja, Generals und Zero Hour, best. Ja, da kann ich nur zustimmen. Bist du von daheim oder vom Geschäft ums 3? Von daheim aus. Gut ausgesehen tut's auch, muss man sagen. Aber ich komme noch nicht. Also, es ist wie im richtigen, oder wie man sich das vorstellt von so einem Fantasy-Krieg, ist es nicht sonderlich übersichtlich. Und ich weiß nicht genau, ob wir am Gewinnen sind. Glaubens. Er ist auf jeden Fall recht am Aufräumen da. Wo ist er? Wo ist er? Da. Er macht da einfach, was er will. Er macht da einfach, was er will. Und jetzt muss ich einfach ein bisschen zuschauen, oder gibt es irgendetwas? Vielleicht helfen dir auch, ja, sie helfen auch. Ja, es scheint auch zu funktionieren, die da so ein bisschen. Hat eigentlich der Held vielleicht Spezialfähigkeiten? Halt? Nein. Und die Spezialfähigkeiten? Nein. Also gut, dann ich glaube, wir müssen einfach warten, bis wir da die da geschlagen haben, in die Flucht geschlagen oder so. Da kannst du auch ein bisschen reinschauen. Die stehen da einfach und warten. Es sind noch viele. Also da könnte es schwierig werden. The Motherland's finest! Bring them down! Ich verliere auch da jeweils da oben so eine Zahl und ich gehe mal davon aus, es sind Einheiten, wie viel das man hat. Also 78, 78. Ich habe schon zwei verloren, jetzt geht gar nicht. Wie viel haben die da schon verloren zumindest? Das sieht so aus. Ne? Einmal mit Profis. Ah, also es werden weniger, wenn man das so anschaut. Obwohl, da hinten sind wir noch recht viel, aber da vorne werden es weniger. Also halt von allen Seiten angegriffen werden. Aber so nützlich sind wir bisher noch nicht gewesen. Der ist voll drinnen da, he? Der kennt gar nicht. Ja, Maschine. Ja. Irgendjemand hat gerade das Horn. Raise the white flag. The enemy raised the white flag. Okay, ja. Da heisst, sie gehen. Also gut. Verstehe ich jetzt noch, wenn von allen Seiten Gegner, andere kommen. Dann ist es vielleicht gescheiter, wenn man einfach geht. Also gut. The wolf's main pack advance on the beacon. Und die anderen greifen jetzt an. Der Wolf ist übrigens der Gegner. Gehe ich mal davon aus. Der ist sicher irgendwo da innen auch. Cannons rain death. They must be destroyed. The allies join our forces. We'll need the reach of their bows. Mike, und selber bist du daheim oder also Homeoffice oder im Geschäft? Press S to missile units are best employed in battle to stand back. Ja, das habe ich schon gedacht. Ah, jetzt haben sich die uns angeschlossen. Und das sind so. Advance on those hellish cannons. Advance on those hellish If we are to cannons. save the beacon. Also eigentlich, wie kommen die da? Kommen recht weit. Also ihr zwei. Na, du gehst mal da vorne. Ihr zwei. So. Jetzt ein Clip, den ich müsst versteht haben. Etwas anderes würde ich jetzt da nicht akzeptieren. Du noch? Ja, also. Einfach. Du bist einmal Homeoffice. Ja, das ist doch schön. Und das sind Speer. Vielleicht sollten die voraus, die haben so Speer. Oder rühren die die Speer? Eager, Flank Secure, Moving Fast, Spear Infantry. Nein, die. Ich sag jetzt da einfach drei. Ich weiss, das ist wahrscheinlich nicht das, wie wir es normalerweise würden machen. Ah, jetzt dreht es um. Hä? Sind die schon Order parat? the infantry to form a line facing the enemy. Have your archers remain behind the line to protect them. Moving for the throne! Go with honor! Das bleibt jetzt gleich stehen. Over there! Okay. Vielleicht muss ich die gleich abholen da. Oh, auf die wird geschossen. Ja, schnell, runter. My God! Das war jetzt wahrscheinlich nicht gescheit gewesen, weil wahrscheinlich. Aber es hat auch schon recht viele Bogenschützen. Wow! Maybe we will fail in the tutorial. Orson's call! The motherland imperils her sons! Onward! Ein bisschen vorne da. Ihr müsst säckeln, ihr müsst Gas geben. Ah, die brauchen wir. Kislev sends us forth! Ah, was machen die Kanonen da? They die! Okay. Was soll das genau? Hat wer denn für ein Problem? Sind das Töpfe oder was? The enemy break from the fight. Press your advantage. Destroy their weapons of war. Okay, die zwei haben wir immer. Vielleicht haben sie die also einfach. So, stellt euch wieder auf da, nicht so Disziplin, nicht so halbpatziges Zeug bitte. Könnt ihr jetzt anfangen schiessen? Toggle Fire at Will. Ah, okay, mal. Toggle Fire at Will. Gut, jetzt warten wir, bis sie kommen, weil es macht keinen Sinn zu gehen. Schiessen meine Dings. Ja, gut. Ja, komm, greifen da. Hearts of Ice! Ah, das ist so cool. Da kannst du zuschauen, wie die Bogenschützen reinschiessen. Press the enemy break from the fight, press your advantage, destroy their weapons of war. Das eigentlich habe ich gar nicht gemacht. Aber die ziehen sich zurück jetzt. Und die sind auch gerade ein bisschen am Leiden da, weil wir drauf schiessen. Ui, die sind alle einfach. Okay. Aha! The cannons are destroyed. Cannons destroyed. Ja, die sind eben in mich reingefahren und doch einen. Hat das Burnout gezogen bei meinen Truppen. Was soll man das erzählen? While they're engaged. Aha. Oh, meine Truppen sind plötzlich einfach alle ineinander drin. Okay. Etwa da hin, aber hier da hinten. Hinten. Also das schnellste Spiel ist es ja nicht, aber das haben wir ja gewusst, dass es eher so ein bisschen langsam und taktisch ist. Aber die ziehen sich ja jetzt zurück. We fight for Ulsund! Hearts of Ice! Kislevites! Moving! A duty served! Armored Kossars! Armored Kossars, okay. Taking position! Das, ihr sind doch Bogen, hä? Bleibt ihr mal schön da. March with pride! Noch nicht übertreiben. Ah. Chef noch. Hold control while clicking to add units to the current selection. My God! Ah, weiß ich schon. Strike now. Okay. Hearts of Ice! Obey the Orthodox! Er schießt sowieso schon. Sagard! Orson's call! Du gehst auch mit. Comrades of the Bear! Ich kann von da hinten weiter schiessen eigentlich. Hä? Ah. Das ist cool, wie schreien. Okay. Speak with my voice, let the traitors hear you roar. Okay. Jetzt kann ich mit der Stimme vom Yuri! You are Prince of Kislev! Select your Let lord. your kinsmen hear you roar! Probier Fill sie. them with Ursun's courage! Where? Select your lord in order to be able to browse and activate abilities. Orson's fury! Your war cry inspires your soldiers. Okay, jetzt See how alle their inspiriert. spirits Hä? renew. Scheinbar ist der Juri inspirierend. Okay. Wolf tough Kislevites! Ja, die leben dann nicht lange da, die gehen dann schnell auf, wenn alle inspiriert sind. Weiter, dann hat's noch mehr. Ja, dann noch eine Aufstellung machen. March for Kislev! Der kennt gar nicht, der geht wieder voraus da. Ja, der ist noch gross. Vor dem habe ich ein bisschen Angst. Er hat vor gar nichts Angst, der Juri. Uiuiuiui. Kommen wir so weit? Ja. Ja. Ja, der ist schon. Okay. Dead or scattered. They flee the field, Das war einfacher, als ich gedacht habe, aber wahrscheinlich, weil es einfach noch ein bisschen Tutorial ist. But Skalden, the wolf, still there. Okay. Der Wolf lebt immer noch. Also, man muss schon sagen, für das Strategiespiel ist es auch von Nähem und so recht cool grafisch. Also, The beacon is safe. Many die lives Player Models und so, also The survivors Charaktermodels look und to so me sehen recht for gut aus. leadership. Die Steuerung ist auch voll easy eigentlich. For the wolf still lurks in the shadows. Nur spaßig, ja. Also mega lang kein Total War mehr gespielt. Totaler Krieg. Also jetzt habe ich da alle besiegt. Und das ist meine We Truppe. hold captives. Their fate is mine to decide. I pray for Ursun's guidance. Ja, okay. Er hofft, dass der Ursun ein bisschen Guidance gibt. Hä? Select what to do with the captives. Indenture, ransom. Those that fight us and survive should not be allowed freedom in the aftermath. Set them to work. Also da tut man sie zu Sklaven machen. Und da zurückschicken. Zurückschicken und da gibt mehr Geld. Ich schicke sie zurück, weil ich bin Fan von Sklaverei. Auch nicht in der Fantasy-Welt. The innocent Mission are spared complete. The from innocent are spared. wolf's vicious pack. Er liest sie vor. Is under our control. A sanctuary in the cold, harsh wastes. But this is not Dervingard. Kislev's northern stronghold awaits. So eine tiefe Stimme habe ich halt nicht. Yes, also, neue Mission. A great Victory, victory, brother. brother. The survivors swear allegiance. They will aid our search for Ursun. Nice, Those with the heart to fight, let them join us. Select Prince Yuri. Ice and chaos. After clicking on Yuri, you can view his army. Ich weiss, dann, das ist so die Armee. Hä? Use this button to open the panel. Okay, da kann man neue. Oh. Okay. This shows how many units can be recruited. Okay. Die rekrutieren wir. Nach einem Zug haben wir sie. Hä? Okay. Und dann tun wir noch laufen mit der, oder? Recruit from the Beacon survivors. I will find you, Godbear. We Ah. require more Sorry, ich habe natürlich drei. Dann haben wir jetzt nächste Runde. The army grows. New soldiers eager to fight. They will see battle soon Kann ich noch enough. mehr? Ah, nein. The spirit of man is frail. Find and defeat Golden, das ist meine Mission. Ne? The northern tribes worship the dark gods. The chief of the Gahars, Skolden, hungers for Kislevite blood. While he lives, he will hinder your search and prey on our people. The wolf must be tamed. Hä? Machen wir. Yuri, should we stay here and let the soldiers rest? No. We follow Skolden's trail. He Nein, must not also, get wir away. können nicht da bleiben, wir müssen weiter. Wir müssen das Golden finden. Wir haben das Golden nicht gern. We've marched as far as we can, Yuri. The soldiers need rest. Sehr viel Dialog da am Anfang. Ja, jetzt kommt er einfach. Quick, brother. Ui, Make ui, ready ui. for attack. Our only option is to fight. Ja, eh. Machen wir. The wolf is cunning. He waited, knowing we would come this way. Now he means to face us in open battle with renewed strength. We deploy on the high ground and make him come to us. Nur schnell verschoben. Yes, die Ladezeiten sind okay bisher, aber doch ein bisschen länger, als man sich gewöhnt ist. Vor allem, wenn man eben ein bisschen Lost Ark gespielt in letzter Zeit. So, continue. Also, jetzt haben wir da. Yuri, we must fight this cur. The way we deploy our army is often key to victory. Often Position them key to over here. victory. Over here. Position them over here. Ich sind ja schon positioniert. Take heed of the surroundings, brother. The battlefield is a weapon we can use Stimmt, da muss man immer ein bisschen schauen, wo es The muss. Enemy gave battle, so the onus is on them to attack. Use this to our advantage. Ja. Kann man etwa vorstellen, was wir Our machen. Warriors can hide behind hills and amongst the trees. See for yourself how the troops are concealed. Okay. Wir können sie also auch verstecken in der Hills und in Bäumen. The Relative Health, also das ist das Health von unseren Units, okay. Okay. Nummer ist eben, wie viel Einheit das nicht. Units Experience ist, Erfahrung ist gezeigt mit so einem Pfeili. Und dann haben wir noch, ah, Munition, das ist noch gut zu wissen. Even brave Ungols may waver out here in the Chaos Wastes. We Chaos must keep an eye on Wastes. The morale of our warriors. And if it crumbles, so will our battle lines. Okay, es flasht, wenn es, also wird weiß, wenn es Angst bekommen. Und dann ist es grau. Dann flüchtet es. Okay. Leave these trees, for they are exposed and the enemy will press us in great numbers. The high ground here will serve well as a defensive position. Okay, jetzt bekomme ich noch Tipps im Moment. Das wird dann später wahrscheinlich nicht mehr so sein. Okay. Aber ja. Arrange our forces at the base of the hill. Claim the slopes for ourselves. It will give us an advantage in the heat of battle. Okay. So am Anfang kann man es ja noch umstellen. Das ist der Balance of Power, das heißt, da sieht man, wer das vorne ist. Im Moment sind wir einen kleinen Vorteil. Das ändert sich dann auch immer während dem Kampf. Der Defender gönnt, wenn 60 Minuten da wahrscheinlich ausgelaufen ist. Ich gehe mal davon aus, dass das Battle 60 Minuten geht, aber wer weiß, ich glaube, so das Battle geht lang. Das heißt, vielleicht sehen wir nicht so viel heute von dem Spiel, aber zumindest ein bisschen. Arrange our Forces, ja, das haben wir gesagt. Also, das ist gut. Und von mir aus können wir starten. Our warriors are ready. Give the signal, and the engagement shall begin. Start Battle. The Wolves Marauders begin their advance. Maneuver and So. Claim the high ground Ah, before they du auch. Das war blöd gewesen. Sagard! So, Taking position! Dann tun wir einen Bogenschütz tun wir da rauf. On the march! Und den anderen tun wir da rüber. So. Schnell! Laufet! Oh, Chef noch. Orson's call! Come, Ungols! Chef vergisst ich immer irgendwie. The enemy reveal their mounted troops. Ah! They have the speed to run our forces Die down. haben die Kavallerie im Wald gehabt. Oh. This is not good. Our spears are well suited to engage the enemy riders. Okay, die Speere sind gut, ja, das ist Knowing klar. how best to use our forces will bring victory. The Details Panels. Ah ja. Was sie so können, und der ist halt anti-large, also gut gegen Large Units. Und hat Charge Defense. Ja, das ist gut. Das heisst, die sind eigentlich nicht schlecht für. Das ist die Frage. Spears, engage! Quickly! Ja, wir sind ja gar nicht genug schnell dort. Kommen ja schon bald da, die sind ja viel schneller als wir. Ich hoffe jetzt mal, dass die nicht hinten rumreiten, weil dann haben wir das Problem. Dann müssten wir umstellen. Uiuiui, da ist ja schon tense. Armored Kossars! Kislevites! Moving! Die schiessen schon, Enemy ja, das ist riders gut. approach. Tackle them head on with our spears. Employ our archers to strike at range. Don't let them charge our rear. Taking position! Noch einer hinter ihnen da. March for Kislev! Kossars! Taking point! Ja, also können wir gleich nicht von ihnen, so wie es aussieht. Follow the bear! Gehen wir da durch. Armored Kossars! Seeking a Du bist da. Der ist schon bald am Aufgeben, das ist gut. Also da hat es nicht schlecht geklappt mit dem Speer. End this power! Wir gehen schauen, dass ihr da in die Zeiten rein könnt. Bogenschützen sind schön am Schiessen. Ich stelle mir mal da auf der Seite auf. Die sind schon am Flüchten, das ist gut. Läuft. The main body Wir kommen of the da von der enemy force Seite an. approaches. Divert some units to meet them. Go with honor! Wo ist der Boss? Da. Where? Da kommen jetzt also Axtmänner und das ist der Skolden, ne? Ja. Der säckelt voraus. Na gut. Ja. Treffen wir ihn. Sagard! Kislev sends us forth! Die nächsten Dinge am Flüchten. Bogen sind schön am Schiessen. Sind die auch? Nein, ihr sind nicht gut positioniert. Da, kommt da rüber. So. Noch ein bisschen oben schauen, um zu schauen, ob wir irgendetwas verpasst haben. Ist nicht so gut aufgestellt jetzt, aber das ist, wie es ist. Da vielleicht da rüber. Oder einfach angreifen. Ja, ist zwar ein bisschen ein Moshpit da, aber ich muss auf meine Bogenschützen aufpassen. Wo ist da der Kollege? Da. Gut, du solltest auch angreifen, du bist wichtig. Die sind am Schlafen. Wir müssen nicht schlafen, wir müssen angreifen. Wir sind auch am Schlafen. Greif da einen an. Du bist auch am Schlafen. Ah, das sind auch später an. Könnt ihr die Decke angreifen? Sind das für Speerwerfer? Eher rühren die Speer mehr. Na, ist wahrscheinlich nicht so gescheit mit denen. Könnt ihr die abschiessen da, bitte? Die sind ein bisschen mühsam. Und er einfach da schiessen. Armored Kossars! So. Sieht nicht schlecht aus bisher. Wir haben schon wieder zwei, drei in die Flucht geschlagen. Kann man da mit der da? Hat doch noch eine Spezialfähigkeit. Wie ist es da? So. Sind alle inspiriert. Ja, das Gold nicht aufgegeben. Na gut, dann ist eh vorbei, wenn wir ihre. Ja, funktioniert da mit der Speer in die Speerwerfer reinschicken. Victory is ours! Wenn wir jetzt die verfolgen. Na gut, sie haben aufgegeben. Wolf routs from the Da ist jetzt doch battlefield. keine Stunde gegangen, ne? He takes the remnants of his tattered force and flees north into Das ist the jetzt nicht so wilderness. schwierig gewesen. Der Wolf ist geflüchtet. Und ist in die Wilderness geflüchtet, okay. Also gut, close victory. So close ist das nicht gewesen. Das Game und ich haben eine andere Definition von close. Those who follow the wolf, I decide their fate. What would Okay, da ist er am Philosophieren scheinbar. Dann können wir wieder wählen, was wir machen. Und wir machen es wieder. Son of Gell. Ich weiß nicht, ob wir das lang so aus Idealismus können auswählen oder ob wir irgendwann werden müssen das andere nehmen, einfach weil es notwendig ist. Recent events have proved, okay. Also wir sind erfolgreich und er ist jetzt Rang 2. Cur runs, yelping for his dark gods. He fears your Talisman gained. Ich habe einen Talisman bekommen. Der Sterneisenring. Two victories, Yuri. The more we fight, the greater our skill. Meistens so. Ja, okay, jetzt habe ich das Level up. Ah. The Ungols. Da gibt es sogar einen Skill Tree. Das haben wir. This shows your available skill points. Eine, ja. This is a skill, habe ich gedacht. However, your cursor. Ja, over, nicht however. Ja, das macht Sinn. Das ist verstanden. Some Skills. Wir haben mehrere Levels. He? Gut, also da können wir mal schauen, was was ist. Blade Master. Sorry. Inspiring Presence, also das ist wieder so Aura. Das heißt, er tut alle anderen anführen und das ist. Er ist stärker einfach. Da sieht man da links auch gerade, was passiert. Da gibt es mehr Melee-Attack. Und das steht da zwar nicht, aber es tut das dort unten, das da verbessern. Also die Aura Size ist plus 5. Ja, ich hätte jetzt gesagt, das macht schon noch Sinn, oder? Ja. Ja, wir wollen inspirierend sein für unsere. Ah, das haben wir gar nicht gesehen da unten, sorry. Ah. Da sieht man die Sache. Da sieht man jenste Stats, also es ist nicht unkompliziert. Okay, gut, das haben wir gemacht jetzt und jetzt? I have honed my skills. Listen, Es funktioniert. Escape funktioniert immer. Something disturbs them. They howl for Skolden, a wounded animal. Okay, die haulen, also die heulen, wenn sie Free our kin. Traurig sind. If you do not strike swiftly, the wolf will recover. And his reign of Okay, also. Bloodshed. Wir haben den Wolf nicht gern. Also wir können Ursun jetzt. Guides me. Dervingard is close. Then give the order. Ja. Ursun, are you listening? Is that Dervingard? Morota. Da hat es Sachen, aber Ready to pursue. Gehen wir mal davon aus, wir müssen einfach weiter. Ah ja, da ist Fort Dervingard, das müssen wir I see. Angreifen. At last. Dervingard. Sind wir wieder am Reden, hä? New Objective. The bear So, roars. Jetzt Angriff. Wolf is cornered. Es wird jetzt. Oh, es sind noch viele, ne? For Dervingard. Ja, Finally, we reach the müssen wir nicht diskutieren, wir müssen es sowieso machen, weil wir machen es selber. And prevent another great war against chaos. But the stronghold has fallen into ruin. Okay, ah, Blackened by Stronghold. those that defile its halls. Ist gar nicht mehr. It has become Ich habe noch gedacht, weil wir haben nicht wirklich Belagerungswaffen. Von dem her, was sollte ich machen? Die Mauer schlagen, oder? Ja. Das ist. Man ist sich fast nicht mehr gewöhnt, so lange Ladezeiten zu haben. Und dann laggt es amigs noch und ich lagge ein bisschen. Sorry. Aber es sind natürlich auch recht grosse Battlefields, wie man da sieht. Huiuiui. Give them Was haben wir denn precise da? Orders to move Lass mal into schauen, better hä? Positions. Okay, das wird nicht einfach. He? Also wir sind schon in der Stadt, das heisst, wir werden einfach von überall her Gegner haben. Was haben wir? Es ist noch schwierig, da irgendwo reinzugehen. Ich habe das Gefühl, da wird es Bogenschützen haben. Also wahrscheinlich müssen wir da reinstürmen oder gehen wir da rein? Oder können wir irgendwie aussen? Da wäre offener da zum Angreifen. Aber da müsste man alles aussen rumlaufen und ich glaube, da ist nicht der Plan. Mal schauen, was da steht. Select some units by left clicking and dragging. Box, right click. Ja, da können wir. Muss ich schon mal parat You machen. Will need to organize your army to succeed here. Ensure your forces are in formation before the battle. So. So. Ursun's call. Etwa so hätte ich mir das vorgestellt. Ein paar Bogenschützen da hinten. Ein bisschen wenig Bogenschützen. Und dann Speer. Schwert, vielleicht macht es Sinn, die ein bisschen durcheinander zu bringen. Da. Also, ja, so ist gut. Habe ich gemacht. Ich habe sie organized. You can organize your troops into groups. Armored Kossars! Group this formation. Can click this to select your group. Ah, okay, also so kann man Gruppen machen. So this tour, use this button. Okay, das heißt, ich kann jetzt eigentlich alle wählen und in eine Gruppe machen. Hä? Und dann kann ich in dieser Formation weiterlaufen. My God! Ah, so tut es automatisch. Ja, das ist gut. Genau so habe ich mir es vorgestellt. Haben wir nämlich da rechts jeweils Ding. Das ist gut. Okay. Speer, damit, wenn von der Seite irgendwie Kavallerie kommt, sind sie geschützt. Tipptopp. Start Battle. Mal schauen, ob das klappt. Bin ein bisschen nervös. You can pause play with these buttons. Okay, da kann man schön Pause drücken. Das ist auch gut zu wissen. Man kann es auch schneller machen. Bring his reign to end. Okay, die kommen jetzt da schon. Jetzt ist die Frage, warten wir? Lassen die stürmen? Into his lair. I will not give him a chance to lick his Wäre ja blöd, wounds. Wenn die jetzt da rausstürmen, weil dann sterben sie einfach. We take Dervingard back in Ursun's name. Ja, also, ich warte jetzt da schnell, bis die kommen und dann, ja. Ui, okay. Ein paar weggeflogen, aber sie stehen wir drauf. Könnt ihr da bitte auf die schiessen? Und ihr auch gerade auf die schiessen. Kislev's name! Sagard! Obey the orthodoxy! Wir gehen mal ein bisschen vorne da schon. Die sollten wir eigentlich haben, die flüchten schon. Da wird auch nicht mal zu lang gehen, die werden auch flüchten. Vor allem da mit diesen Bogen. Ah, da hat es noch mehr, habe ich vergessen. Chef, mitgehen, Chef. Gut. Chef ist dabei. Management heisst halt auch, dass man dabei ist. He? Ja, gut, ciao zusammen. Die flüchten auch. Erstes Problem gelöst. Weiter der Wolf Limbs und bla bla bla. Ihr nachziehen. March for Kislev! Gut, jetzt hätte ich gesagt, wir gehen. Was ist das Ziel da? Der da verwünschen, hä? Ist halt gar nicht so einfach, da durch all das Zeug durchzukommen. Aber jetzt bei dieser Melee-Front. Nein, nicht dort hinten. Whatever Ursun asks! Das macht überhaupt keinen Sinn, ne? Aber bleiben sie. Ah, sie bleiben jetzt in Formation, wenn ich das ausgewählt habe. Hä? Das ist gut. Greifen die auch an, wenn ich da ein bisschen näher komme, oder muss ich sie angreifen? Ah, da jetzt nochmal. Ah nein, das sind Axtmänner. Aha. March with pride! Ja, wir gehen jetzt mal vorwärts, da mal schauen, was passiert. Ich muss ja Sachen ausprobieren im Leben. Ja, läuft. Kann man noch ein bisschen schneller machen. Faith in the motherland! So weniger dramatisch, aber wir haben nicht so viel Zeit. Mal schauen, ob die jetzt kommen oder ob es noch wartet. Ich meine, eigentlich, wenn ich euch wäre, würde ich davon säckeln. Da kommen da einiges mehr auf euch zu als. Ah, die laufen los. So gut. Der geht wo hin genau? Da. Der. And this power! Nein, ihr meine ich. Defenders of Die sind schon an dem Ort, wo ihr wollt sein. Das macht nicht so viel Sinn, gerade dafür. Taking position! Ja, sind ihr schon am Schiessen? Noch nicht. Ah, come on. Manchmal ist die Steuerung so ein bisschen komisch. Da, so. Aber das ist halt, weil so viele Einheiten da jetzt rumstehen. Armored Hussars! Ah, ich muss ja eigentlich ein bisschen pressieren, fällt mir gerade noch ein. Bring them down! Jetzt greift es an. Sagard! Attack, comrades! Wo ist mein Boss? Da hinten. Come, onwards! Ein Unit nach dem anderen auseinandernehmen, das ist mein Ziel. Ob es dann klappt und ob wir genug Zeit haben dafür, das weiß ich noch nicht. Hussars! Wenn er am Schiessen. Es sieht nie so richtig, ob die schiessen oder nicht. Ja, da einer schiesst. Zu wenig Vertrauen, dass sie treffen, oder was ist los? Kislevites! Oder Munition sparen vielleicht. Our duty served! Macht vielleicht Sinn gegen Schilder. Nein, er kennt bitte gar nichts und geht vorne rein, das ist gut. Und noch eine Städte brauchen. Hat nur 30 Sekunden. Ui. Oh. Was hätte ich mit dem können rechnen? Hätte ich vielleicht sollen, muss man zugeben. Sarkar! Annihilate them! Angreifen, was sind das? Wildschwein? Ah, Wölfe. Macht mehr Sinn. Flüchtet. Taking point! To battle! Da habe ich jetzt gerade ein bisschen versaut. He? Und jetzt laufe ich da in die Dinge rein. Manchmal bin ich schon extrem clever. Ah, ich habe natürlich jetzt eben wieder zu wenig rumgeschaut. Hoi Techie. Ich habe zu wenig rumgeschaut und jetzt haben wir da hinten dran eine Wolfparade. Wo ist der Chef? Da ist der Chef. Komm, Chef. Ich kann Wolf schlagen. Dann könnt ihr in Melee-Mode wechseln. Da. Haut halt rein. Irgendwie schafft ihr das schon. Wolf tough Kislevites! Nein, ihr bleibt da, also nicht von denen. The Kislev! Kislev's vengeance! Also, das ist jetzt gerade ein bisschen wieder ein Moshpit, den wir gemacht haben, statt dass wir taktisch gespielt haben. Ja, no. Bringt eh nicht viel, weil ich muss hier durch. Die sich eigentlich wieder sammeln, wenn sie dann da sind. Richtig gute Game, wow. Aber wenn ich denke, das werde ich mir dann auch mal anschauen, wird es hier gestreamt. Schön. Das ist doch super. Für das machen wir es, damit man da schön kann schauen kann. Und greifen all die an. Jetzt habe ich keine Lust mehr. Damit, wenn man da kann schauen kann und sich einen Eindruck machen und dann nachher kann man es dann, wenn man es cool findet, auch. Ich finde es bisher sehr, sehr cool, auch wenn ich keine Ahnung habe, was ich mache. Und wie man sieht, sehr, sehr taktisch kämpfen. Ich nenne es auch The Ball of Death. This was not meant to be! Ah, jetzt für StarCraft gespielt wahrscheinlich, das ist einfach das Problem. So, die flüchten jetzt dann auch, oder? Gut. Also, jetzt können wir vielleicht wieder ein bisschen regroupen da. So. Also, ich sage regroupen und drücke einfach dafür. Aber davor irgendwo machen wir dann noch so ein bisschen. Also wir müssen zu dem kommen, das ist unser Ziel. Da jetzt noch zwei, das heißt, wir laufen wahrscheinlich da durch. Uff, das wird nicht einfach. Das wird nicht einfach. Aber wir laufen da weiter im Ball of Death rum. Schnell cinematische Cinematics da machen. Die grünen Striche sind ein bisschen irritierend, aber. Nice. Da möchte ich da irgendwie so. Macht keinen Sinn, mal so. March with pride! Dafür spannen. Schneller! Laufen! Und da irgendetwas von hinten, ich muss da schauen, wenn vorher so ein Wolf kommt. Die Zeit geht dann da auch ein bisschen schneller runter, hä, die 60, die ich Zeit habe. Okay, ist nicht die perfekte Aufstellung, hä? Also das mit dem Fenster noch schnell an. Nein. Defenders Da of oben. Kislev! March for Kislev! March for Kislev! Ja. March with pride! March with pride! For the throne! With honor! So be it! Obey the Orthodox! Bogenschützen. Da irgendwo. Da. Ich könnte die verschiessen. Ja. Wir sind auch schon unterwegs, ne? Sehe ich gerade. Oh, die kommen. Also gut. Die kommen auch. Dann machen wir euch da hin. Taking position! Ich kann sie nicht. So. March with pride! For the Orthodoxy! Die sind am Angreifen, gut. Defenders of Kislev! Wir sind hoffentlich auch schon am Schiessen, sonst muss ich es euch nochmal sagen. Und der Captain geht da links helfen. Ah, rechts haben wir, glaube ich, schon genug. Wenn ihr dann noch von der Seite angreifen, statt da rumstehen und runterschauen. Ich meine, es ist schon eine schöne Aussicht da. Also. Also, wenn man irgendwo an eine Kante geht, dann gibt es gerade so einen. Okay. Wo ist der Boss? Da ist der Boss. Yuri Barkov. Ist geil. Es ist lustig, wie sie immer ihren Namen sagen. Mach du nochmal die Special da, damit die alle schön inspiriert sind. Schnee! Schnee im Sommer. Hopp! Haut er wieder alles um. Wahrscheinlich kann man in den Settings ein bisschen umstellen, dass man nicht so viel Effekt hat und dass man ein bisschen zuschauen kann. Aber wahrscheinlich gibt es irgendeine Tastenkombination für. Oh, ich höre das Horn. Das Horn ist nie gut. Und noch etwas. Nein, okay, sieht gut aus. Armored Kossars! Ich kann auch nicht wirklich helfen da. Oh, die Einheit da. Wieso sind ihr da reingelaufen? Ihr habt doch einen Schaden, ihr seid Bogenschütze. Ah. Ich habe den Melee-Mode eingestellt. Und habe sie dann nicht mehr umgestellt. Ah, die haben schon gewonnen da. Jetzt ist die Frage, wo durch gehen wir? Wir gehen rechts durch da. At the forefront! So, jetzt aber. Da, meine Bogenschützen ein bisschen gelitten, weil ich sie falsch eingestellt habe. Bring them down! So, die sollten wir auch bald haben. Moment, sieht es immer noch gut aus für uns da. Wir haben mehr Troops. Jetzt wird es dann halt schwierig, da irgendwie hinzukommen, aber schaffen wir schon, schaffen wir schon. Die gehen jetzt gerade auf, gehe ich mal davon aus, weil das sind nicht mehr so viele. Ja. Rückzugshorn. Dann machen wir gleich weiter da. Das macht nicht so viel Sinn. Oder irgendwie ein bisschen gescheiter hinstehen? Wahrscheinlich nicht. He? Und zuerst so. Wir gehen mit der ganzen Legion da durch. Wir gehen da nicht. Ist das die erste Mission? Ja, das ist die zweite. Also, das ist der zweite Kampf, den man hat im Prolog. Aber der Prolog ist recht gut für den Fall, dass du es noch nie gespielt hättest. Wenn du schon gespielt hast, könntest du wahrscheinlich auch den Prolog überspringen und direkt in die Missionen. Also in die Kampagne selber. Weil der Prolog ist auch eine Kampagne, aber ist so eine Kampagne ein bisschen für Anfänger. Was noch cool ist, weil das haben sie zum Beispiel in den anderen Warhammer Games nie gehabt. Und darum habe ich mich auch fast nie getraut, das Spiel anzuschauen. Weil ohne ein bisschen Hilfe da, bist du halt recht schnell verloren in diesem Spiel, habe ich das Gefühl. Da. Bogenschütze da. Kann man jetzt irgendwie die da auch anlocken? Weil Moment. Das sind Speerwerfer. Die schauen in die falsche Richtung. Die haben nicht aufgepasst. He? Also. Der da und ein Speer. Der geht angreifen. Dann Speer. Speer. Und der da. Nein. Der und der. Stellen da. Oh, das sind alle. Wieso wählt es gerade alle aus? Dann nehmen wir die da. So. Wir gehen da in die andere Richtung schauen, dass es. Ah, jetzt sind die Bogenschützen wieder vorausgelaufen. Was ist mit euch nicht gut? Ja, ein Todeswunsch, hä? Angreifen, nicht stehen bleiben. Doch, es läuft gerade mega gut, mal muss ich sagen. Was mache ich? Boss kommt da hin. Noch noch. Da ist nochmal ein Speerbataillon, das habe ich jetzt schon. Das ist gut, das muss da hin. Ah, da hinten hat es Kanonen. Nein. Ah, die Speerwerfer, die haben sich jetzt gedreht, he? Das war nicht gut gewesen, wie ich da Angegriffen habe. Das war nicht die beste Idee gewesen. Armored Kossars! Lend this power! Also so schräg angreifen kostet extrem viele Einheiten. Das war ein bisschen unnötig gewesen. Comrades of the Bear! Jetzt aber. Wir den Boss da noch reinschicken, sonst haben wir so ein Problem. Kossars! Gut, die sind am Angreifen, hä? Sons of Kislev! Moving! They die! Ah, man kann mit Shift Sachen aneinander reihen, hä? Das ist noch sinnvoll. Gut, du machst wieder dein Spell da. Das sehen wir ja nicht, das ist, sorry, das ist wirklich, oh, jetzt habe ich ein bisschen gedreht da. Das ist da unten der da. Aber irgendwo habe ich die Kamera ja müssen hin tun. Sieht's aus? Hier haben wir bald. Hearts of Ice! Wir sind schön hier am Stehen, das ist gut. Ja, so schlecht sieht es nicht aus. Der ist halt auch wieder am Zerstören. Der läuft einfach rein und macht alles kaputt. Okay, die gehen zurück. Geht in die nächste rein. Alle zusammen, da, Angriff. Wollte ich sehen. Strike them down, comrades! Du hast einfach die Armee, die du hast nicht mehr, ist es vorbei? Ja, ich. Also, wenn jetzt da würdest all das. Wenn ich da alles würde verlieren. Oh. Das habe ich natürlich nicht erwartet. Da kommen wir jetzt von hinten. Es könnte passieren, von dem her gesagt, haben wir es vielleicht bald, was dann passiert. Aber ja, wenn du all deine Einheiten verlierst. Uiuiui. Ui. Muss wirklich aufpassen da. Es läuft gerade nicht so, wie es sollte. Wenn du alle verlierst, dann musst du wahrscheinlich die Mission neu starten oder so, beziehungsweise vielleicht die Kampagne neu laden. Defenders of Kislev! Kislev sends us forth! Ah, natürlich jetzt nicht erwartet, dass da wieder welche von hinten kommen, aber oh, von da oben schiessen, das ist auch nicht gut. Also, ja, eventuell erleben wir noch, was passiert, wenn man keine mehr hat. Es gibt also keinen Nachschub oder so. Nein, ich glaube, es gibt keinen Nachschub. Das sind nur noch vier, ich habe fast keine Bogenschützen mehr. Power! My God! Fury of the Bear! Comrades of Müssen wir nochmal inspirieren da, sonst haben wir dann das Problem. Die, das sind jetzt ein bisschen nervig, die stehen da oben und schiessen ihre Speer. So ein rechter Regen. Das ist definitiv nicht optimal. Okay, die haben aufgehört dort. Lend this power! Okay, die auch, gut. Wir sind safe. Wir sind safe. Und jetzt da ist der Boss. March with pride! Moving! Ja, irgendwie so, das kommt jetzt nicht mehr so drauf an, aber da ist nur noch der da. Dann können sie den einfach angreifen. Das ist ja unser Ziel. Der ist noch mutig, hä? Kossars! Also ich wollte es so zuschauen, aber ich muss wahrscheinlich gleich schnell schauen, dass nicht von ihnen kommt. Da. Motherland's finest! Kislevites moving! Ernsthaft, wollen wir euch einfach schlagen? Greift doch zurück an. Ich bin immer, das ist ein bisschen mühsam, manchmal gesagt Total War. Sie müssen immer zuerst irgendwie an einen Ort gehen, in Formation, damit sie dann können angreifen können. Wo ist mein Chef? Da ist mein Chef. Die sind schon gegeneinander kämpfen. Hä? Willst du mir nicht erzählen, dass der jetzt das kann gewinnen kann? Es gibt also keinen Nachschub. Also da gibt es jetzt eben keinen Nachschub. Aber wenn wir nachher wieder auf die Overworld Map kommen, oder wie immer das wir es nennen, dann kann man wieder Nachschub rekrutieren und so aus der Stadt oder wahrscheinlich aus anderen. Ich weiß noch nicht genau, wie die Overworld sonst noch funktioniert. Also ich weiss dort. Was haben wir noch da? Orson's call! Es probieren alle ein bisschen gegen zu kämpfen, aber es traut sich irgendwie niemand. Ja, und drei weg. Ja, er macht den besten Job, der Mr. Juri. Ui, ui, ui. Komm, Juri. Ah, Skolden is defeated. We win. Nice. End Battle. So, jetzt haben wir es gewonnen, weil das war das Ziel gewesen scheinbar. Wir haben aber wahrscheinlich ein bisschen viel verloren. GG, danke, ja, GG. Ah, jetzt so oder so gesehen. Ich bin einfach rumgelaufen. Ball of Death. I see no heroes here, only pawns playing their roles. Prove me wrong. Immerhin, das ist jetzt scheinbar ein Heroic Victory gewesen, nicht so wie vorher, wo wir ein Close Victory hatten. Wieso auch immer, dass das close war. As the last enemy Aber ja. drew their final Ja, breath, nur G lenkt. a single ray of sunlight Einfach broke through Game. The greyest of clouds. Irgendwann, es ist halt mega taktisch und ich bin es mir nicht so gewöhnt, so taktische Formationen zu machen und so. Ich nehme einfach meine Units und mache Right-Click. Aber ja, wird man dann ziemlich sicher müssen. Und das ist jetzt eben da die Overworld, Heroic Victory, gut. Jetzt sehen wir, wie viel das wir verloren haben. Wir müssen etwas trinken. 637 deployed, 133 lost. Also recht viel eigentlich beibehalten und die haben alles verloren. Gut. Und jetzt occupyen wir das. Jetzt ist es unseres. Stronghold we had searched for. Dann kommen da also Events und der Text ist jetzt scheinbar immer noch nicht deutsch. Aber jetzt tun wir es nicht mehr neu wegen dem. Stronghold we had searched for. Er liest doch nicht so langsam. At least the wolf was slain. Yet, even in death, his hand reached towards his tainted sword, Wolfsbane. Ursun compelled me to take it. A man of faith can withstand its evil and harness its power. Ich kann entweder take it oder take it. Und ich kann wählen, entweder das Schwert defendet meine eigenen Leute, also mein Volk, oder das Schwert slayed, oder ja, slayed our enemies. Aber ich sag mal, ein Strong Blade ist gut. Strong Blade ist gut. Enemy killed in battle, Skolden, the Wolf of Dervingard. Okay, da wissen wir, da haben wir jetzt gut gemacht. Und dann Trade gained. Jetzt haben wir einen neuen Trade, das ist gut. Leadership auch das 1 plus 10% und Leadership plus 5. Sehr gut, sehr gut. Sehr gut. Leave Und the sword. The weapon is cursed. Der Gerik meint, ich sollte das Schwert nicht nehmen. Yuri sagt, selten, ich muss behalten. I hold strength in my hand. Nothing more. Der Gerkin heisst er, hat keine Freude an dem Schwert, aber jetzt gehen wir da mal. This blade wielded by the dreaded wolf of Dervingard is yours. Click on Yuri in battle to find. Look around you. Dervingard is infested with chaos. Ah, da gibt es Sanctify these eine neue grounds. Ability, die ich jetzt habe. How, brother? Durch das Schwert. How do we purge Habe ich gewusst, dass das so from these Hero-based ist. Das kann ich wieder nicht, sorry. Let Da our devotion banish neue corruption. Wolfbane, Wolfshowl. Nice. Ah, ist noch gut. Ist noch gut. Ja, warte. Dann, ja, es ist definitiv eher komplex, Techie. Es ist, was soll ich sagen? Also das Tutorial da kann ich wärmstens empfehlen, weil so kommt man recht gut raus. Es ist bisher ein sehr gutes Tutorial, finde ich. Aber es hat einfach viele Sachen irgendwie und ich glaube, es kommen noch viel mehr Sachen dazu. Und jetzt zum Beispiel Build a Totem, okay. Also dann können wir da schauen. Staples, nein. Wann ist das Totem bauen? Totem da. Totem of Ursun, das bauen wir jetzt. Und wenn wir das bauen... Dervingard will be restored. Müssen wir einen Turn machen. Jetzt haben wir das Totem. Das Totem bringt Ordnung und hilft den Gläubigen. Also gut. Wir sind ein bisschen religiös, glaube ich, so Bärenreligion. Aber scheinbar hat ja der Bärengott mit uns geredet, also ist er recht in dieser Welt. Once more, the light of Kislev shines in the darkness of the chaos. Dervingard ist frei, schön, nice. Armor gained, okay. Ich habe wieder neues Armor bekommen. Oh, completed my first mission. Das sind die restlichen Missionen, gut, also. Aber ich, Word has reached those in wo hiding. ist das gewesen? Wo war das Schwert? They return to us. Frost Maiden. Machen wir einfach mal normal weiter. Frost Maiden. Frost Maiden. Select Hero. I am Kislev's Ah, das ist ein zweiter daughter. Hero. Okay. Ich has. Oh, yeah. Jetzt wird es wirklich noch ein bisschen komplexer. With her selected, right click on an enemy target to use the associated ability. Ah. Okay, also sie kann die Walls damagen, sie kann die Mauern kaputt machen von Settlements, sie kann Heroes assassinieren und sie kann einfach Einheiten attackieren. Zoria the Frost Maiden recounted the fall of Dervingard. The commander, Slavin Kearns, fell into madness. Tainted by the dark gods, his iron will tempered into an endless want for power. The Boyar abandoned the stronghold. Taking all provisions, he left for the far reaches of the Chaos Wastes. Any who opposed him were hung from the walls. Übertrieb's. Those that remained suffered at the hands of the savage Northmen. I found Kearns' journal hidden in his quarters. His words are evidence of heresy. Urson's judgment will be swift. If I find him, I will kill him. Also ich kann jetzt wählen, ob ich dem seine Heresy, also das ist das Unglaub. Ja, was haben wir? Verräterschaft, ich kann ihr entweder keep it secret oder ich sage es dem Garrick, der, glaube, mein Advisor ist oder so. Und ich glaube, ich weiß nicht, vertraue ihm, mal, ich sage es dem Garrick. I hide nothing from my kin. Gut, A book of lies. Burn it. A book of lies, burn it. Testament of a traitor. He will face justice. Dervingard is reclaimed. Aha, Now we embark on a greater quest. Okay. Deep Wir schauen uns jetzt nicht alles an, weil wir haben nicht mehr so viel Zeit und vielleicht können wir noch einmal in einen Kampf oder in irgendein neues Feature oder so, neue Mechanik. Und dann wollen wir lieber das erleben als so die ganze Story. Okay, jetzt tut die Map ein bisschen aufmachen. He? Es laggt amigs auch bei mir übrigens ein bisschen, wenn ihr so ein Stottern habt. Das ist also nicht nur von wegen dem Stream. Das Game läuft für das, was es ist, nicht so mega gut, muss ich sagen. Also es sieht schon auch gut aus, kann ja nicht viel sagen, es ist wirklich hübsch. Leave. Aber We gave our word. Es könnte schon noch besser optimiert sein. Safe. Urson confides in me. We must journey through the chaos. Ja, okay, das ist gut. Fated to become Move north. Jetzt ist die Frage, kann ich sie da, Frozen glory. Nehme ich sie einfach mit? Oder nehme ich einfach jetzt nur ihn? Ich nehme sie. Ich gehe nochmal in den Norden auf. Listening. Ah, Moment. Garrick. The path splits. Hätte ich noch mehr, Which way, brother? Ich kann noch mehr rekrutieren, da muss ich noch machen. Ich möchte gerne I must decide. Speerwerfer. Nein, Bogenschützen, Speerwerfer und Kavallerie. Das will ich. You have unlocked and turned notifications. Okay, da sieht man jetzt da. Ah, das ist also wirklich wie im. Okay. Region Management. Das müssen wir jetzt nicht anschauen, das ist zu komplex. Aber da kann man jetzt wie im Spread Urson's influence. Civilization einfach draufdrücken und dann kommt das, was man noch sollte machen, weil man es noch nicht gemacht hat. Wo gehen wir jetzt? Links oder rechts? Links oder rechts? Links oder rechts? Links. Impossible. Urson growls low. Und dann kommt wieder ein Event. He tells me knowledge forbidden by the great orthodoxy. I now know the names of the dark gods and their demonic servants. This land warps Ach under so. the influence of Ich meine, ich glaube, mir lassen jetzt das nicht aus, aber es ist the cool. chaos god of magic and the architect Und ich habe of gesagt, fate. Wir nehmen Magic, oder? Wir nehmen Magic immer. Ich meine, wenn man Magic kann haben, dann nimmt man Magic. Aber ich glaube, jetzt kann ich. Ja, mal. Changes lands. Good. Ich will das. Und dann haben wir so eins. Define. Und Speerträger haben wir schon genug. Nehmen wir nochmal so einen As long as they Bogenschütz. Are loyal, add them Nein, wir to the nehmen jetzt nochmal so einen, weil ich nicht genau weiß, was das ist. Gut, ich schaue jetzt nicht auf meine Finanzen und so. I control the frost. Du gehst rechts. Dann kannst du noch weiterlaufen? Nein, kannst nicht. Gut. Da haben wir die Objectives, ja, die brauchen wir gerade nicht, aber was ich noch wollte schauen. Da bei ihm Further north. Ist das gegangen. Da so. Ja, ich habe da nämlich noch andere Sachen. Ich habe Wolfsbane, ich habe besseres Armor. Dann legen wir an. Und ich habe einen Ring. Talisman. Da hat mir jetzt das Game zum Beispiel nicht gesagt. Ich habe noch einen Kartografer, den ich mitnehmen kann, was auch immer der bringt. Aber der mir jetzt dazu. Magic. Ja, ist doch so, oder? Also, ich meine, wir spielen da Warhammer, wir müssen Magic dabei haben. Also, die Armee ist jetzt schon recht gross, das ist cool. Machen wir End Turn, weil wir gehen weiter. Ich hätte vielleicht eher da rechts über sollen. Da jetzt Gegner. Da geht es recht weit weg. Da wäre ich gleich da über. Ich weiss, da vorne hat es auch etwas. Aber ich kann jetzt gleich Keep moving. Und was kannst jetzt du so für Sachen machen? Kannst du da irgendetwas machen? Assault Unit kann ich machen, aber das ist. Der Film. Was sind das? Ganz komisch. Ich glaube, du bleibst einfach mal da für einen Moment. So, du kannst jetzt da hin. Through the Chaos Wastes. Today, we do not fight Northmen. Today, we fight demons. Der kann jetzt, scheinbar kann der jetzt etwas machen da. Der gibt mir jetzt einen Vorteil. Also machen wir das mal. Ich kann immer noch mehr rekrutieren, aber. Follower gained, okay. Hero Activity, ich habe failed. Okay. By campfire light, I read the journal. Why did Franz abandon his duty? Before he left Dervingard, he made forays into the Chaos Wastes. He fought enemies and even gained the allegiance of tribes. Ja, der Conqueror. Bin jetzt nicht ganz sicher, aber wie schon gesagt, ich kann es so schnell vorwärts machen, dass wir noch können ein bisschen kämpfen, hoffentlich. I forbid it. Tutored by ice. So. You can now auto-resolve battles. Ah, okay, Auto-resolve gibt es auch. Das kennen ihr vielleicht aus so Spielen. Man kann auch retreaten. Das machen wir aber jetzt nicht. Quick Save. Das ist noch clever, dass man kann Quick Save vor einem Battle. Das machen wir jetzt schnell. Also es ist so quick, dass ich es gar nicht sehe, aber da oben sehen wir. Also, Auto-Resolve Outcome ist eigentlich klar, dass wir gewinnen. Ich glaube, wir haben noch gerade nochmal ein Battle in der Stadt, von dem her machen wir das schnell. Wir machen jetzt da Auto-Resolve. Dann brauchen wir nämlich meistens weniger Einheiten und so. Dann können wir sie entweder executen oder zurückschicken. Wir machen Ransom und schicken sie zurück. So, weil dann können wir nämlich hier angreifen und ich glaube, da ist eher ein Kampf, den wir machen wollen. Ja, steht zwar, wir könnten jetzt auch Auto-Resolve machen. Aber wir probieren das jetzt noch und das ist so das letzte Battle, das wir noch machen. Encircle. Surround the settlement. Ja, ich hätte gesagt, das macht noch Sinn, he? Warten aus so einem Camp aufsetzen und hoffen, dass sie rauskommen oder so. Ich probiere das mal, ich kann das mal noch drücken. I am Kislev's Kannst du daughter. irgendetwas helfen? Wahrscheinlich nicht, I he? Control the frosts. Nein, du kannst mal einfach weiterlaufen da. Gut, ich weiß noch nicht, für was sie genau ist, aber sie ist auch da. Fighters, cowards! Also, jetzt sind wir da. Encircled sollten wir jetzt sein, also jetzt sollten wir eigentlich rundherum sein. Das heisst, wir fighten das Battle jetzt, weil ich will nicht Auto-Resolve machen. Ich glaube, in vielen Fällen würden wir da Auto-Resolve drücken, weil es einfach, ja, einfacher ist und gewisse Kämpfe wie der vielleicht gar nicht so schwierig ist. Aber das ist auch nicht lustig. Und wir machen halt auch heute noch bis etwa am 4 Uhr. Von dem her tun wir nicht, dass ich künstlich da probieren zu verkürzen, sondern wir machen es genau so lange, wie es notwendig ist. Aber ah, so laggy in denen. Sehen wir das? Ich weiß nicht, wieso. Ich weiß nicht, wieso es in einem Menü so laggy ist. Ich komme nicht raus. Ah, ich sehe jetzt sie gar nicht. Ist das korrekt? Also, sie könnten überall sein. Ich denke, das ist eine Stadt, die wir jetzt angreifen. Scheinbar nicht, he? Okay, so soll ich meine ganze Legion da innen verstecken, in diesem Wald? Ah, das geht nicht. Die kann man im Wald verstecken. Comrades, op the bear! Ah, jetzt noch mehr Wald. Ah, ja genau, der Kreis da ist für Kavallerie und das ist der normale. Ich hätte aber gesagt, wir starten hier hin. Und dann haben wir eine Formation. So. Nein. Falsche Seite. So ist schon korrekt. Dann machen wir uns irgendwo da hin für einen Moment. Da haben wir ein paar Kavalleristen drin und da, die verstecken sich schön. Ah, da kann man Start These Battle. enemies are different from what we have faced before. Wir sind da hin. Yuri Barkov! Seeking Ich glaube, ihr solltet davon. Einmal da rüber wieder. Angol Prince! Over there! Sind das genau für? Die sind recht schnell, ne? Okay. Das sind so Dämonen oder so, hä? La la la. Da, da. Und das. Wenn ich jetzt Warhammer würde kennen, würde ich all das Zeug kennen, aber ich bin auch nicht so ein Warhammer-Profi, von dem her. Dungeons and Dragons, ja, Warhammer, ne. Cool finde ich es, aber können es nicht. Sind da meine. Ja, die sind weggekommen. Gut. Da kommen. What? Schiessen auf die Vögel. Hui, hui, hui. Das ist ja unlustig. So, wir gehen da die da angreifen von der Seite. Die Vögel sind noch stark, hä? Hab ich nicht mal gesehen. Und die rühren irgendwie sonst etwas rein. Ich glaube, wir hätten lieber Auto-Resolve gedrückt. Gut, hier sind am Angreifen. Rössli da durch. Jetzt haben sie halt zuerst zur Mini-Einheiten müssen, das ist auch nicht so gut. Okay. Geben dir mal schnell. Bitte einfach angreifen da. Das ist jetzt ein bisschen sehr einseitig da. Da hinten haben wir kaum Action. Dann gehen wir da hin. So. Das hat zumindest da recht gut funktioniert. Ich habe gesagt, wir gehen in die nächste jetzt. Also einfach so, nochmal, wir können es auch besser machen, als ich das scheinbar mache, aber nein, nicht beide. Aber ich bin jetzt halt der, der am Spielen ist. Und ja, es hat das schon besser ausgesehen, würde ich sagen. The enemy routs. Do we let them retreat or run them down? Magic Missiles. Meine Kavallerie da macht auch nicht den besten Job, hätte ich gesagt. Also, der Job macht schon gut, aber ich finde, die gehen jetzt da zurückgehen, weil es ist Zeit, dass da die da für laufen. Und dann haben wir eigentlich eher verloren, das ist nicht so gut, muss ich zugeben. Ist auch nicht so sinnvoll gewesen. Sind jetzt die da geflüchtet oder nicht? Die sind nicht geflüchtet. Ja, da Charge. Das ist gar nicht gut gelaufen da hinten, hä? Ah, der Wolf kann da hingehen. Die da sind am Reinchargen, das ist gut. Das ist stressiger, als ich gedacht habe, so ein Kampf. Ich glaube, die flüchten nicht. Ich habe das Gefühl, die sind so mega. Oder der Jaguar oder was auch immer das ist, macht einen guten Job. He? Hast du etwas? Nein. Das ist mein Boss. Das ist der Boss, der ist wieder am Schlafen. Oh, gang da weg helfen. Ah, eine von unseren Einheiten ist geflüchtet. Sons of Kislev! Reitet mal das rein, komm. Noch ein bisschen Cinematics. Nicht so gut funktioniert, wie ich gedacht habe. Ihr steht einfach rum, statt dass ihr angreift. Ihr steht auch einfach rum. Why? Their Kislevite spirit returns. They rejoin the fight. Hopp. Und nochmal so etwas da. Hilft das überhaupt etwas? Ah, nein, es läuft er davon. Come on. Ah, aber das Ding geht schon dort hin. Uff. Da hilft tatsächlich etwas. Ist gut zu wissen. Gut zu wissen. We fight for Ulsund! Slay them! Bitte was? So, der Magic da, der Kollege. Obey the Orthodoxy! Schießt so einfach in meine Einheit rein. Jetzt flüchtet es aber. Das ist jetzt flüchten, oder nicht? Da hinten hat es noch irgend so einen komischen gehabt. Kislev endures! Also ich glaube, ich habe gewonnen, oder? Oder nicht? Ich komme nicht raus. Ich habe ein bisschen viel verloren, muss ich zugeben. Ich glaube, das wäre besser gegangen. Aber eben, erster Kampf ohne irgendwelche Hilfe. Ah, oh, Victory. Gut, also. Nice. Nice. Das ist kein gutes Wort in dem Fall. Steht da auch. Maybe we should just call it a loss. Save Replay, nein. Ich mache jetzt einfach End Battle. Ich glaube, es wäre besser gegangen, wenn man das Spiel könnte. Also von dem her nicht jetzt irgendwie das Spiel verurteilen, sondern mich. Oh ja. Moment, bin ich? Ah nein, aber ich habe 290 habe ich verloren, aber das sind auch viel. Eher viel. Ah. We repay mercy with destruction. Aber dafür kommen wir jetzt das da rein, oder? Oder so. Attack! Ah, das war gar nicht der Ding gewesen. Grow my army. So we fight. Ja, das ist nicht, ja, komm, da, Auto-Resolve. Da drücken wir jetzt Auto-Resolve, weil ich wollte einfach, also das nicht, ich hab gedacht, das ist jetzt Occupation gewesen, aber scheinbar nicht. Jetzt haben wir auf jeden Fall das eingenommen, das ist gut. This Panel Display ist so, ist wieder weg da. Hopp. Das geht noch nicht richtig wegen dem blöden Rahmen, Entschuldigung. Den Rahmen auch rausnehmen, aber er hat einfach so das Panel mit Growth und so weiter und so fort. Ja, okay. Check. Nicht so relevant. Und vielleicht schaffen wir nochmal eine Schlacht, weil es ist erst 20 vor. Building Browser. Ah. This shows the level of your settlement. Also, wie ihr seht, viele Menüs. Ziemlich viele Menüs. Und dann kann man da wählen, was man bauen will. Ich glaube, ein Barracks macht jetzt am meisten Sinn, wenn ich doch ein paar Einheiten verloren habe. Das ist gut. Und dann haben wir noch Sachen zu machen. Ich kann da Level Up machen, Firing Drills. Da gibt mehr Defense. Ja, ich muss es nicht zu genau anschauen, was nicht so viel Sinn macht. Makes perfect. Arsan, are you listening? Ah, ich kann noch mehr. Ich kann noch mal Skill Points. Nehmen wir auch noch. There is power to be had. Und die da, die kann mal da gerade die Walls angreifen oder so. Damage Walls. Ah nein, ja, zu wenig. Wieso geht das nicht? Da geht nicht, ne? Also gut, dann gehen wir mal da rauf. Back to the road. Ich weiß immer noch nicht, was die genau macht, aber scheinbar habe ich jetzt noch ein paar neue Dinge bekommen. Ich drücke jetzt da einfach überall schnell drauf, weil wo ist mein Chef? Da. Zack. Und dann müsste ich da mehr Ancillaries. Ancillaries. Ein Babuschka. Kann ich nicht Babuschka noch haben? Ah, die ist schon drin. Okay, nein, du bist bei der Soria, das ist gut. Also, die geben einfach extra Effekte, oder Speed, mehr Income und so weiter und so fort. Wieso habe ich kein Armor mehr? Ist eher noch so ein bisschen meine Frage. Ja. Gut, also. Sag immer, dass ich kein Armor habe. Construction complete, Barracks. Jetzt hättest du eigentlich wieder können. Ja, na dann. Das haben wir letztes Mal verloren. Wir haben keine Unit ganz verloren, so wie es aussieht. Aber wir wollen einfach noch ein bisschen mehr Bogenschützen. Wir haben so viel von diesen Ressourcen, dass wir auch noch mehr Speerkämpfer wollen und noch mehr. Wir wollen einfach alles. Frost Maiden. Ich weiß eh noch nicht genau, für was du bist, von dem her lauf einfach mal weiter. In cold my magic excels. I will find you. Und der ist immer noch am Heilen, also lasse ich den auch noch ein bisschen da und tue noch ein bisschen mehr. Grow my army. Wir geben jetzt mehr den Max. Maiden of the Frost. Also du kannst da gar nicht weiter, das ist gut zu wissen. Kannst du das nicht machen? Okay, kannst du den da vielleicht angreifen? Ah ja, Assault Unit, das geht. Zum Beispiel die da. Strike at their heart. Also ist irgendwie so eine Art Assassine oder so, die Frost I Maiden. trained well. A successfully impaired. Okay, also das heißt, der ist jetzt und hier ist Level Up. Okay. Sie kann scheinbar auch Level Up gehen, das ist gut zu wissen. Eben, das ist alles ein bisschen komplex, also drücken wir da einfach mal das da. Das ist der Effekt, den wir jetzt freischalten können. Sie ist auch wie, ich glaube, sie ist kein Leader, sondern sie ist. Was ist schon ein Hero? Also könnte ich mit ihr vielleicht auch eine Armee machen? Ich meine, man kann sicher mehrere Armeen haben. Your income is getting low. Okay. I control the frost. Geht auch noch impair. Winter's chosen victim. Failure. Ups. Also, du hast jetzt glaub, langsam. Das sieht jetzt noch genug aus. He? Wir gehen mal vorwärts. Da können wir etwas bauen. Wir haben hier hinten auch noch eine Stadt. Settlement. Da nehmen wir nochmal eine. Also das ist dann schon fast ein bisschen Aufbaustrategie da, aber halt. Ja, Settlement Level 2. Same here. Es bewegt sich da oben. Das sieht grusig aus. Further north, Yes, überall Ding. came upon ruins. A village of high Das können wir jetzt, all die Events könnte man auch immer. Das ist immer mega cool gemacht und immer so. Das ist immer so eine Entscheidung. Aber ich will High Spirits, von dem her muss ich gar nicht gross da jetzt drauf eingehen, weil wir machen noch. I've seen them before. Und das ist gar kein Ding. Kannst du jetzt da Walls? Nein, kannst du nicht. How can you read them? He took his journal from Und Dervingard. für. It deciphers the symbols. Da kann man jetzt wieder Sachen bauen. Die Frage ist, ob das Sinn macht. Macht das Sinn? Ich mache es einfach. Ich We are not done yet. glaube mal, das macht man etwa so. Du gehst jetzt die Menschen hier angreifen. Hä? Place of ice and Okay. power. Da muss man wieder etwas bauen. Also muss man wahrscheinlich nicht, aber wir machen es mal. Neue Barracks. Mehr Stockpile. Also verschiedenste Sachen. Hä? Stables. Ja. Macht wahrscheinlich keinen Sinn. Da kann man wahrscheinlich, da in dieser Overworld kann man wahrscheinlich sehr technisch, also technisch, nicht technisch, strategisch recht viel machen, aber ich habe halt einfach keine We Ahnung. are Ursun's Claw. Da sieht jetzt noch spannend aus. Wenn wir das noch probieren, wir probieren das noch. Wir machen da noch das Battle. Wir machen jetzt nicht Encircle, wir gehen jetzt einfach. Ja, wir gehen jetzt einfach fight. Wahrscheinlich schaffen wir es nicht, weil es irgendeine Burg ist oder so. Vor allem Apostles of Change, da die spannenden Figuren. Ja, eben, Troy sagt, schlägeln. Wir gehen schlägeln. Mal schauen, ob es eine gute Idee ist, schlägeln. Aber sehen wir dann. Die Ladezeiten sind wirklich eher langsam. Also das ist bisher eigentlich etwa meine einzige Kritik. Und ich habe jetzt den UI-Size auf 150% und das Gefühl, teilweise sind die Sachen gleich noch hure klein. Der Gegner hat aber seine Freunde dabei. Ja, der Gegner. Oh. Sich da rein. Vielleicht mit der. But this settlement is riddled with narrow passages and hidden areas. The enemy will have defenses in place. Okay. Plan your attack well. Plan your attack well. Also wenn wir schnell zeigen, wie wir das nicht machen sollte. Also die da können ja eigentlich. Ich habe keine Ahnung, wo das sie wahrscheinlich werden sein. Aber meine Idee ist, ich laufe einfach rein. Ui, ich laufe nicht einfach rein. Ich habe keine Horse Archers. Das sieht ein bisschen mühsam aus, da reinzukommen. Aber was wir machen ist, Archers. Kann ich die mal gruppieren da? So. Group. Dann der ganze Rest da. Hopp, hopp. Wir laufen einfach hier. So macht man es nicht. Aber ich wollte jetzt das gleich probieren. Bevor wir da hier vergessen. Das wird definitiv nicht funktionieren und wir werden ziemlich verlieren. Aber vielleicht wird es lustig. Cool ausgesehen zusammen. Oh nein. Wahrscheinlich nicht so gescheit gewesen, mit denen hier reinlaufen. Haben wir da nicht so? Ist das Dothraki-Taktik? Ja, das ist. Und jetzt kommt. Das war nur Bait gewesen, jetzt gehen wir nämlich zurück. Um sie aus der Formation zu bringen. Und jetzt kommen da unsere Krieger. Und die stehen da parat. Und können schön schiessen. Ja, okay, dann der Wolf nimmt es vielleicht, hä? 200 Leute opfern Taktik, ja. Okay, jemand hat keine Lust mehr gehabt. Ah, Moment. Ah nein, die habe ich auch rausgeholt. Könnt ihr schiessen? Okay, scheinbar nicht. Kommen wir da einfach mal da rein. Leider hat es nur einen Eingang, das ist ein bisschen blöd. Könnt ihr da irgendwo dran vorbeireiten? Wir haben ja Rösser, oder? Jetzt machen wir das, was wir definitiv nicht machen wahrscheinlich, aber ich mach's jetzt gleich. Ich tue jetzt einfach alle in die Dinge rein da. In die enge Gasse. Okay. Wo ist eigentlich mein Chef? Komm auch. Komm. Okay, also, es hat auch schon besser ausgesehen. Unser der. Keep their lies at bay! Nicht wirklich, ja? Okay. Drücken wir mal den Knopf und dann schauen wir, was passiert. Von der Steuerung her und so bin ich manchmal schon ein bisschen verwirrt. Dass sie jetzt hier nicht angreifen. Sie sehen etwas führen, gemäss dem Kegel da, was sie haben. Aber sie schiessen nicht. Stattdessen schiessen sie irgendwelche Sachen. Sieht sehr schlecht aus. Hast du mal da diese Inspirieren machen? Und da ist noch so ein Ding drin. Kaboom. Nice. Magic. Magic funktioniert immer. The Motherland's finest! Ist definitiv nicht die gescheiteste Idee gewesen, da einfach reinsäckeln. Hä? Ja. Die halten da noch recht Stand gegen all das Zeug. Aber es kommt auch niemand durch. Es sind einfach zu viele Leute da. Und da schiessen nur die Vorderste. Können wir da vielleicht nachrücken? So. Das Problem ist, die stehen da Schlangen, um abgeschlagen werden. Dann komm ich dran. Dann komm ich dran. Hallo. Ich möchte auch gerne einen Schlag. Hallo. Hallo, bitte. Alle stehen da. Und auch mit der Rössli stehen sie da. Ich kann nicht einfach durchlaufen. Come on. Da, hören. Hören. Tatsächlich. Land is power! Defenders of Kislev! So, jetzt sind wir durch. Jetzt können wir gleich da weiter reiten. Kann da echt oben drauf? Nein. Natürlich nicht. So, er. Keine Ahnung, irgendwie so. Die Rösser haben einen guten Job gemacht. Jetzt können die Rösser gerade noch da reinsäckeln. Kavallerie ist einfach etwas Gutes. So, Bogenschützen noch nachholen da. Und da der Kollege Juri. Einfach mal schnell da einreihen oder so. Ah, so. Das ist nicht schlecht. Schön flankiert, ja. Ja, die Rösser haben gemacht, was sie müssen. Ausnahmsweise. Vorher sind sie einfach in der Schlange gestanden und haben gewartet. So, jetzt kommen wir rein da. Ist nicht so einfach so Häuserkampf da. Also Häuserkampf ist nicht das richtige Wort da. Da, ich könnte da noch von hinten flankieren. Was auch immer das da für Dinger sind. Haben wir vorhin schon mal angeschaut. Und nicht die hübschesten. Ja. Ja, wünsche ich dir allen eine gute Besserung von mir. Ja. Von mir auch. Ich habe gesehen, Alin ist leider krank, von dem her gute Besserung. Es sind viele krank im Moment. Es hat auch die ganze Zeit gewindet, die letzten paar. Also zumindest da. Das ist natürlich nicht überall gleich. Ja, die werden ein bisschen beschossen da. Das ist natürlich auch nicht so optimal. Könnt ihr eventuell in die Richtung schiessen? Das hat schon gehen, oder? Dann haben wir da mal noch zwei von diesen Archer. Und tun sie da irgendwo hin, damit da schon mal gedeckt ist. Könnt ihr, statt einfach beschossen werden, da reinsäckeln und die da angreifen. Und wo sind meine Rösser? Da. Oh, sind nicht mehr so viele Rösser. Sag denen noch. Ah, weil der da schiesst, darum. Nein, bin ich clever, einfach schön da drinnen gestanden. Nichts gemacht. Die schiessen jetzt, das ist gut. Die säckeln da rein. Und die Rösser säckeln denen da nachher. Haben wir keine Gefangene, das sind Aliens oder so. Nein, Aliens nicht, aber. Hör jetzt so. Wo laufen die jetzt? Ah, ich bin da rum. Ui, das ist natürlich jetzt recht blöd, ne? Muss man sagen. Ah, kann er das da angreifen? Barricade Platform. Das sieht zwar nicht unbedingt aus wie etwas, was man möchte angreifen. Und währenddem, dass man beschossen wird mit Schneebällen oder was auch immer das die rühren. Aber sie sind scheinbar gerade ein bisschen für. Oder mega viele Sachen, wo. Keine Ahnung, wo das hier alle sind, aber. Da. Annihilate them! Aufmachen da. Da funktioniert überhaupt nicht, was ich da mache. Hä? Ich glaube, ich werde den Kampf verlieren. Aber, da eh jetzt der Vieri ist, wird es niemand mitbekommen. Ah, okay, meine Ritter sind da tatsächlich den anderen nachher gesagt. Ritter. Das sind Husaren oder so, oder was sind das? Heisst glaube sogar so, oder? Nein. Kossowite Dervishes. Okay. Slaughtering mutant filth! Changelings! Überall reinreiten. Ah, die sind jetzt da. Ja, greifen die an. Machen mit. Die sind jetzt da durch die Barrikaden durchgekommen. Stand von dieser Niederlage werden Barden aber noch lang besingen. Oder sowas. Nein, da wird sehr schnell in Vergessenheit geraten. Oder beziehungsweise niemand wird überhaupt wissen, dass ich da eine Niederlage eingefahren habe, weil jetzt schalte ich den bald ab. March for Kislev! Der einfachste Trick auf der Welt. Alt F4 heisst er. Immerhin habe ich das da jetzt geschafft und der da lebt noch. Kann man den da. Was ist das überhaupt? Ist das der Boss von ihnen? Komm, hau den ab, Juri, hau ihn ab. Der greift einfach da auch noch an. Ich glaube, der ist nämlich wichtig. Ich glaube, das ist der Chef von denen. Ich komme nicht ganz raus, weil sie sind nicht wirklich einfach zu erkennen, die Gegner. Ich weiß nicht genau, was was ist bei denen. Okay, dann haben wir noch mehr Bogen. Kommen wir mal da hin. Und da, so. Die Türme, ich glaube, die sind nicht schön. Aber es ist, wie es ist. Weiterlaufen, ich weiß zwar nicht, wo ich hin muss. Muss ich den da rein? Ich geh mal den da rein. Army's leader. We must fight until the rest of the horde is Ah, dead okay. or fleeing. Victory, es ist doch keine Niederlage. Aha! Ich dachte, dass ich das noch gewinne, aber scheinbar schon. Gut, ja gut. Das will man sagen, da das Wort da mit dem P ist halt nicht so positiv. Obwohl, man könnte da den Teil abdecken und uns vorstellen, dass es positiv heisst. Aber ja, wir haben so ein bisschen viel verloren vielleicht. So 1400 Leute haben wir gebracht, 532 verloren. Ich glaube, die meisten Leute würden das nicht als positiv sehen. Aber es ist, wie es ist. Und wir können das jetzt occupyen, das heisst, das ist jetzt unser. Das war eigentlich mein Ziel gewesen. Gut, sagt, das tun wir jetzt alles nicht mehr lesen, das ist jetzt nicht wichtig. Ja, ich speichere, wahrscheinlich ist schon gespeichert. What waits in these hidden chambers? Wenn wir sie noch schnell reden da. Just scrolls. Knowledge to harness. Leave it. We have no need of dark magic. We fight alone. We use whatever we can. Okay. Jetzt kann ich noch researchen. Scheinbar. Also es gibt sehr viele Systems in diesem Spiel. Surviving, Establishing, Struggling. Ich kann es auch eben auf Deutsch einstellen, aber das hat ja nicht funktioniert. Von dem her, ich hoffe, dass es funktioniert auch bei euch, wenn ihr es auf Deutsch wollt. Aber wir haben jetzt eine Mission geschafft, das ist gut. Und Das heisst, ich würde jetzt einfach mal noch schnell ein bisschen meine Meinung erzählen. Also. Total War Warhammer 3. Ich habe das 1 und das 2 beide nicht gespielt. Ich habe Total War Rome gespielt vor langer Zeit. Ich habe das ein oder andere sonstige Total War mal gespielt. Aber nie ein Warhammer. Und es ist vom Kämpfen her, also von den Tactical Fights, oder wie immer das mal nennen, das vorhin, ist es ja ähnlich wie die meisten Total War und das verhebt einfach. Das ist einfach cool. Auch wenn es schwierig ist und jetzt vor allem so ein Schloss und so, ich noch keine Ahnung habe, wie man das richtig würde machen, aber ich würde es dann wahrscheinlich irgendwann herausfinden. Die Overworlds Map da mit all diesen Sachen, wo man muss, den Quests, die man hat, und den Helden, die man hat, und die Grafik und so, sehr nice. Ist cool, aber ich finde, also ich finde mich noch nicht so zurecht. Also was ist wichtig, was ist nicht wichtig. Und ich glaube, das ist auch schwierig in so einem Spiel, weil es halt einfach gigantisch ist. Es hat so viele Systeme und Features, dass man kaum weiß, was muss ich jetzt machen. Oder? Also sollte ich vielleicht mehrere Armeen machen und die da mal irgendwie trennen, geht das überhaupt? Soll ich da und der da mache ich jetzt noch, was auch immer. Muss ich da ist noch nicht mal alles freigeschaltet, habe ich das Gefühl. Da hat man da so Provinces, also es hat einfach extrem viele Sachen. Da der Held mit verschiedensten Items und Begleiter und Stats und Skills und also eben. Das ist nicht negativ gemeint. Ich finde, es ist eigentlich sehr cool, wenn es so viele Systeme hat und wenn das Game hard to master ist, aber es ist halt einfach etwas, was man in 2 Stunden nicht so schnell kann erkennen kann. Heisst das jetzt, wir spielen nächsten Freitag weiter? Ich glaube eher nicht, weil ich finde es cool und ich würde es vielen empfehlen, vor allem Leute, die so ein Spiel mögen, aber für mich ist es nicht so mein Lieblingsspiel, weil es geht ein bisschen länger, es braucht extrem viel Zeit. Das ist so eins, wo man vielleicht mal an einer LAN-Party spielt oder so mit einem Kollegen und dann die ganze LAN-Party durch. Aber nicht zwischendurch. Also es ist ein Spiel, wo man viel Zeit investiert und vor allem mit Lost Ark im Moment und Rocket League, wenn ich sonst noch spiele, habe ich nicht wirklich Zeit, um jetzt das auch noch zu spielen. Dann wollte ich Diplomacy is not an Option auch noch spielen. Also von dem her ist es ein bisschen schwierig, um jetzt sagen, dass wir das am nächsten Freitag nochmal spielen. Aber es ist im Game Pass. Ich kann empfehlen, dass ihr es mal ausprobiert. Ich hoffe, es läuft bei euch ein bisschen besser und das ist eigentlich meine einzige richtige Kritik mit dem Spiel. Es ist nicht so gut optimiert. Ich habe einen 3080er, ich habe 3800 XT, also jetzt nicht der neueste AMD-Prozessor, aber doch ein genug guter. Und das ist nicht wirklich flüssig. In den Kämpfen selber ist es auch so ein bisschen choppy. Ich sehe jetzt meine FPS gerade nicht, also kann ich nicht sagen, wie viel das ich habe. Aber es könnte definitiv besser laufen. Hast du die neuesten Treiber installiert? Ja, habe ich. Ich habe tatsächlich auch den neuesten Nvidia-Treiber drauf. Also an dem liegt es nicht. Aber ich habe zugegebenermaßen auch nicht umgestellt da und wie ihr seht, ist alles auf Ultra. Also wir können es wahrscheinlich noch weniger schlimm einstellen und dann würde es ein bisschen besser laufen. Aber ich meine, es hat auch nicht mal Screen Space Reflections, von dem her. Einfach, ja, es könnte besser laufen, aber wir können es natürlich auch noch ein bisschen weniger hübsch machen und dann würde es sicher auch besser laufen. Aber ja, also ich finde es ein gutes Spiel, der Sound ist sehr gut. Mega immersed gewesen. Also ich würde es empfehlen, wenn ihr den Game Pass habt, probiert es dort aus. Wenn ihr den Game Pass nicht habt, ich würde warten auf eine Sale bei dem Spiel jetzt, aber das ist meine persönliche Einstellung. Für Strategie- und Taktik-Fans sicher, kann man sicher sofort kaufen. Der Sid Flames meint, merci fürs Streamen, ich habe es gerade gekauft, das ist gut, ja. Bin froh, wenn ich euch mal einen Eindruck geben kann. Ich werde es auch behalten. So ist es nicht. Und vielleicht werde ich es auch wieder spielen, wenn ich ein bisschen Zeit finde. Und jetzt stelle ich es mal ab, weil sonst haben wir da die ganze Zeit die Musik im Hintergrund, auch wenn sie ja cool ist. Und ja, wegen nächsten Freitag schauen wir. Aber wahrscheinlich haben sie dann eh alle bis dahin schon durchgespielt. Von dem her. Gut, ich weiß nicht, kann man das Spiel durchspielen? Ich glaube, die Kampagne geht wahrscheinlich etwa 50, 60, 70 Stunden oder mehr, oder 80 oder 100. Ich habe keine Ahnung. Total War war ja immer recht gross gewesen. Das Geile ist doch Multiplayer nicht. Du kannst irgendwie das 8. Hoch auf der Riesmap. Ja, eben, also was ich auch gehört habe, was sicher cool ist, habe ich selber nie gemacht. Aber Warhammer ist, glaube ich, sehr gut im Multiplayer mit Leuten, die es auch kennen. Ich glaube aber, du musst wirklich Leute haben, die es alle kennen. Wenn dann das 8. Hoch auf dieser Map bist und dann die Scharmützel und weiß ich was hast untereinander, ist sicher sehr lustig. Aber eben auch sehr zeitaufwendig. Also ich glaube, da musst du ein Wochenende einrechnen oder so. Das ist wie wenn du Civilization spielst. Ja, oder alle, die keinen Plan haben, geht natürlich auch, aber ich kann mir einfach vorstellen, dass es dann nicht so lustig ist. Meistens, wenn du irgendwie ein Spiel spielst, so ein Strategiespiel, und niemand checkt, dann passieren dann nicht so viele spannende Sachen, oder? Weil dann kommt niemand plötzlich irgendwo aus dem Gebüsch und so Zeug, weil halt niemand Mechaniken kennt. Aber ja, ich würde es. Probiert es doch mal aus. Und sonst, es gibt noch viele andere Games, so ist es nicht. Es kommen auch noch recht viel raus. Übrigens, nächsten Freitag kommt Elden Ring raus. Ich habe fast noch nie ein From Software Spiel gespielt. Aber ich wäre ja am Freitag wäre ich ja dran mit Streamen. Wieder. Und ich bin mir am Überlegen, ob ich Elden Ring soll streamen. Das Problem ist, ich kann mir auch gut vorstellen, dass zum Beispiel die Steffi das am Dienstag dann würde machen. Aber ich könnte es gerade am Freitag machen und dann könnt ihr da reinschauen und dann entscheiden, ob ihr es wollt. Und dann müsst ihr nicht Geld ausgeben. Aber ich glaube, die meisten kaufen es sowieso. Also, ich zwar eben eigentlich nicht. Das heisst, wir müssen mal schauen. Also, ich sehe es dann im Schedule, ob ich nächsten Freitag wieder Elden Ring spiele. Es reizt mich schon, das mal zu probieren, weil ich habe den Reiz an diesen Dark Souls Games und so leider nie wirklich so mitfiebert wie andere. Der Sid meint, ich glaube nicht, dass Steffi Souls-like zockt. Ja, ich weiß es auch nicht. Eben. Also, wenn du den ersten Boss packst, dann probiere ich es auch. Ja, eben, das ist auch meine Befürchtung, dass das nie wird passieren. Aber also, wir schauen mal. Ich weiß jetzt gar nicht, ich glaube, im Game Pass ist es nicht. Das heisst, wir müssen es kaufen. Oder ich müsste es kaufen. Das sollte aber nicht so das Problem sein. Ich tue mal überlegen und dann würden wir uns sonst dann nächsten Freitag wieder sehen. Mit wahrscheinlich Elden Ring. Vielleicht, aber auch nicht. Das sehen wir dann. Also das sehen wir im Schedule. Und dann der nächste Stream ist wieder am Montag, der Podcast, Buff Crit Loot, am 3. Und ja, das wäre es eigentlich für mich schon wieder gewesen, weil es ist 4 Uhr, ich gehe jetzt ins Wochenende, ich hoffe, ihr auch. Und ja, schön, sind ihr da gewesen. Und also wenn ihr noch reinchatten, könnt ihr noch reinchatten. Ich bin noch schnell da, ich muss da noch schnell ein paar Knöpfe drücken. Ja, das ist falsch gewesen. Jetzt bin ich völlig am falschen Ort und ich kann all die Sachen gar nicht machen da. Schönes Weekend. Genieße es und bleib gesund. Ja, ebenfalls. Bleibe gesund. Also, wir müssen ja die Maske nicht mehr anhaben draussen, aber ich würde empfehlen, dass ihr es noch ein bisschen länger macht. Einfach so völlig unpolitisch. Einfach meine Empfehlung. Bis bald, bevor jetzt da die Diskussion ausbricht. Schön war es gewesen. Es gibt einfach normale Streambeats, Outro-Musik. Danke fürs Dasein. Ciao zusammen.